Emus Pispertia. Ottime, io ho osservato la scuola nostra. Ideamus igitur sermonem Ciceronis et contemnenda morte. Marcus Tullius Cicero, Tusculanae disputationes. Marcus Tullius Cicero, orator dissertis, legam scriptum sit de vita oratoris, bene? Marcus Tullius Cicero, orator dissertissimus, vixit annos. Id est inde ab anno centesimo sexto, usque ad quadragesimum tertium ante Christum natum. Et a rhetoribus et a philosophis optimis educatus multas causas egit. Ah, multas causas egit. Id est, erat patronus causarum, quoque. Consul anno Causas agre est patronum esse? est defendere reum causa magre, defendere reum, defendere partem in judicio est causa Ah, magre. in judicio. In Ah, judicio, eta. bene, causas Bene. agre in judicio est fere defendere partem in judicio. Bene. Consul anno sexagesimo tertio consilia Catilinae scelerata decaede consulum et senatus oppressit. Bene, opprimere quem qual è Vincere? opprimere? Est vincere? Vincere verbis, non è? Vincere verbis. Perdere? Forse. Perdere. Extirpare, non è? Destruire, extirpare. Quid fecit consul? Consul ille consilia oppressit. Erant cuius consilia erant? Erant Catilinae. Et de qua res consilia Catilinae erant? Erant de caede consulum et senatus. Id est volebat occidere consules et senatores, non è? Catilina volebat occidere, volebat caedere consules et senatores. Perché? Ignosce mihi si audis puerum canentem, sed canit latine saltem. Latine cani. Latine, est puer Latine. laetus. Est puer laetus, ita vero. Non mi dispicet. Non mi dispicet. Pergamus, amiche. Bene, sceleratum, est adjectivum, consilium sceleratum, putto esse adjectivum facile, non è? Scalus scelerato, sì, bene, Sicut infatti. scelesto, homo est scelestus, sed res est scelerata, bene? Ah, niente. Sicut homo scelestus, res scelerata, non è? Bene. Praeter orationes multas et epistulas ad familiares suos edidit opera rhetorica et tres libros de oratore et philosophica ut Tusculanas disputationes quae anno quadragesimo quinto ante Christum conscriptae sunt. Bene. Bene. Bene habet, des Bene. familiares sunt amici, non Sono sunt amici. cognati, e che Duolingo, audite nos, Audite. audite, o paideiani, audite nos, familiare sunt amici, bene, edidit, philosophus ille, orator noster, Cicero, edidit opera retorica et philosophica, bene? Bene. Nunc, Pergamus, incipiamus, amiche. Tu nunc legis. Ego explico. Bene. Nuper in Tusculano praedio comessent complures mecum familiares temptavi scholas graecorum more habere. Temptavi est conatus sum, non? Conatus sum habere, conatus Bene. sum recitare scholas, more graecorum, De sicut graeque. more,
temore, supermore? Non sequens morem graecorum, sicut graeci. Ah, bene. Bene? Uh-huh. Bene. Bene. Ego cicero imitatus sum graecos. Imitatus, bene. Mm-hmm. Ponere iubebam de quo quis audire velet. De qua re, non è? De qua re, quis, aliquis, audire vellet. Okay. Sed iubebam, iubebam ponere. Uh-huh. Iubebam proponere. Ergo, si tu es, dicamus, ego sum philosophus, ecce puer, laetus. Ego sum philosophus, ego sum cicero. Philosophus qui graecorum more, scholas recito, et tu advenis ad scola meam. Et ego te iubeo proponere de quo tu audire vis, velis, fortasse velis, melius, non è? Ego iubeo te proponere de quo audire vis. Mm-hmm. Iubere est tamquam imperare. Ita sed fortasse... Ita, qui a magister habet potestatem, non è? Iubendi. Bene. Portasse nobis modernis hominibus non placet, sed magistri iubebant. Iubebant ponere de quo quis audire velit. Ad id, aut sedens, aut ambulans disputabam. Et ego disputabam, non è? Id quod electum fuerat. Electum erat, non? Erat. Fuerat non est latinum, bene. Electum fuerat. Sed electum fuerat invenitur apud scriptura qui non romani sunt. Sed qui latine scribunt, bene? Sicut auctores posteriores, apud auctores posteriores invenitur haec forma, sed non est romana. Bene. Ego disputabam ad id, non è? Sedens, ego disputabam, aut ambulans, aut sedens, disputabam. Mm-hmm. Bene. Etque, dierum quinque, scholas, ut graeci appellant, in totiden libros contuli. In quinque libros, si... Mm-hmm. Quia fuerunt quinque scholae, ergo in quinque libros contuli, colleghi. Bene. Et qui mos est graecorum, ergo de qua re loquitur hic cicero, des mos graecorum est scholas recitare sic. Tu venis ad scola meam, et tu proponis, qui discipulus es, venis ad scola, et tu, non magister proponit, id quod disputandum sit. Sed isqui audit, qui auditurus est proponit de qua re. Bene, hic est mos graecorum. Bene. Pergamus, amice. Fiebat autem ita, ut comis qui audire velet dixisset, quod sibi videretur, tum ego contradicrem. Mm-hmm. Et sibi videretur est sententia, datase. Non, quid sibi videretur, non, isqui, ita, est res, non è? Isqui audire velet dixisset quod sibi videretur dignum quod tractaretur, non è? Id quod dignum quod tractaretur, ides mihi videtur, haec res mihi videtur digna quae tractetur a nobis. Bene? Uh-huh. Ego dico quid mihi videatur, bonum argumentum. Bene? Bene. Ergo non est sententia. Non, fortasse tu recte intellexisti. Tu recte. Ego contra dicebam. Ego cicero contra dicebam, quia ille dixerat quid sibi videbatur esse verum, non è? Mm-hmm. Optime intellexi. Postquam discipulus sententiam suam proferet minta futurum proferet sive protulerit non futurum protulerat ad est imperfectum
Protulit. Protulit. Imperfecto. No, proferebat, chi non che proferebat. Eta, sed coniuntivi modi. Esta... Proferret. Sed okay. Ego audivi proferet. Brave audivi. Rectemonis. Posquam discipulus sententiam suam proferret. Fortasse melius cum, fortasse melius cum discipulus proferret sententiam. Cum proferret magister Cicero contra dicebat. Contra dicebat, id est, ita. Bene. Defendebat aliam sententiam contrariam. Haec est enim ut scis vetus et socratica ratio contra alterius opinionem disserendi. Est ratio disserendi, modus disserendi, modus disputandi, contra opinionem alterius hominis. Ratio disserendi, modus disputandi, bene. Modus disputandi opinione, contra opinionem alterius. Sed cum Socrates, vetus est, vetus est adjectivum mirum, non è? Vetus est masculinum et femininum, ratio vetus. Eta femina... Et neutrum. Ergo, vetus testamentum, exempli gratia, neutrum, vetus testamentum. Novum testamentum et vetus testamentum. Ergo, est ratio vetusta. Sed Socrates non semper defendebat suam opinionem. Saepe Socrates tantum contra opinionem alterius hominis disserebat. Non raro sententiam suam defendebat. Bene? Eta. Ciao. Nam eta facilime quid veri similibum esset. Inveniri posse. Socrates arbitrabatur. Socrates. Quod verum esse vi. Veri simile est quod verum esse videtur. Vix falsum. Et veri similimum. Est, quid est veri similimum est superlativus, non è? Superlativus est. Ergo. Facilime. Veri simile est adiectivum, non è? Veri simile, ita neutrum, id quod veri simile, ergo, sententia veri similis. Sed argumentum veri simile. Pars prima non declinatur, veri. Veri est genitivus, simile veri. Est genitivus? Ita, verum, veri. Ah, bene. Intelligisme. Eta. Bene. Similis cum re postulata aut genitivum aut dativum. Aut dativum. Mita ver. No, mita facit me quid veri similimum esset in veniri posse solve bene. Sed quo commodius. Quo significat ut commodius, ben? Est quocum cum comparativo cum coniunctivo sed quo commodius disputationes nostrae explicentur sic eas exponam quasi agatur res tamquam res agatur non tamquam narretur non quasi narretur quasi agatur non quasi narretur. Ergo ita nascetur ex ordium, principium sermones. Eta quia ex ordiri est incipere loqui. Ex ordiri significat incipere loqui. Ergo ex ordium est principium sermones. Bene. Optime, iam intellexisti, bene? Eta.
Auditor, vediamo, A est auditor, qui audit discipulus, et M est magister. Mm-hmm. Ergo, legamus, lege partes, partes magistri, quia discipulus pauca dicit, ergo ego legamut auditor. Mm-hmm. Bene. Malum, malum, mihi videtur esse mors. Mm-hmm. Magister dicit, iis ne, qui mortuis sunt, an iis quibus morientum est. Ita est, si, si mors est malum. Malum quibus. Quibus malum est. Cui? Cui malum est mors? Mm-hmm. Est malum iis qui mortui iam sunt, an iis quibus moriendum est. Et auditor respondet, utrisque. Utrisque. Magister. Est miserum igitur, quoniam malum. Bene. Et quoniam est malum cur, est? Ne? Cur? Et quoniam malum est? Et quia malum est? Et quia malum est, etiam miserum est. Right? Ah, bene. Et cum malum sit, et cum malum sit, miserum est. Right? Miserum est. No, ne? Mm-hmm. Ah. Certe. Certe. Ergo, et ii, quibus evenit, iam ut morerentur, ti quibus, quibus eventurum est miseri. Bene, ergo utrique sunt miseri, non è? Ii quibus iam evenit, iam, iam factum est, iam accidit, ut morerentur, et ii quibus eventurum est, ut moriantur. Ah, bene. Bene? Mihi ita videtur, inquit auditor. Ah... Nemo ergo non miser. Nemo ergo non miser est. Auditor, prorsus nemo, certe, sane nemo, prorsus nemo. Et quidem, si tibi constare vis, es constare, sibi constare. Sibi constare, ego mihi consto, id est ego volo constanter disputare. Recte disputare, ben? Mm. Et quidem si tibi constare vis, omnes qui cumque nati sunt, erunt ve, non solo miseri, sed etiam semper miseri. Mm-hmm. Bene, ergo omnes qui, omnes qui iam nati sunt, et omnes qui, well, omnes qui erunt nati, non è? Qui cumque est, qui umquam, bene, qui cumque nati sunt, et quid est ve, erunt ve? Well erunt nati. Ah, mm-hmm. erunt ve, non solo miseri, sed etiam sem. Well erunt nati. Nati sunt, well erunt nati. Nascendo. Ah, eta. Mm-hmm. Mm-hmm. Bene? Mm-hmm. Omnes quicunque des quisquis natus est, non è? Quicunque nati sunt, quisquis natus est, mm-hmm. et quisquis natus erit, non solo miser est, sed semper miser erit. Bene. Nam si solos eos dicere miseros, quibus moriendum esset, neminem tu quidem eorum qui viverent excipres. Excipres significat excludere, mm-hmm. omittere, non è? Ergo, si tu diceres inquit, quia fortasse tu non dixisti, non è? Ergo magister noster cicero utitur imperfecto coniunctivo imperfecti temporis quia fortasse tu non dixisti, o auditor, sed si tu diceres, non è? Si tu diceres, non è?
Si tu solos, ego, nescio, fortasse non est tua sententia, haec non est tua sententia, fortasse est. Fortasse non est, ego puto esse tua sententia, bene? Significa tuo. Ego puto esse, set ego sum vir bonus, benignus, ergo ego nullo te accusare statim, non è? Tanto, si solos eos diceres miseros quibum moriendum esse, dides, si tu solos diceres miseros e vivos homines qui vivunt, non è? Neminem tu quidem eorum qui viverent excipres, nam cur tu neminem excipres eorum qui viverent qui omnes moriuntur. Ergo tu non potes quemquam excipere ex morte. Omnes morientur eta. Et omnes moriuntur quoque, non è? Ultimur presenti tempore quoque, qui omnes moriuntur, homines moriuntur, mors est certa. Moriendum est enim? Omnibus. Esset tamen miseriae finis in morte, quoniam ergo autem. Bene, perge legere. Putabam esse tibi dubium. Per. Esset tamen miseriae finis in morte, quoniam autem etiam mortui miseri sunt, in miseriam nascimur sempiternam. Aeternus. Ergo, si tu non dixisti miseros homines tantum vivos esse, non è? Tu non dixisti miseros homines tantum eos quibus moriendum es. Sed tu quoque dixisti miseros esse homines qui mortui sunt, non è? Ergo mors non est finis miseriae. Non est finis miseriae, quia tu dixisti non tantum vivos esse miseros, sed etiam mortuos. Ergo nunquam est finis, nullus finis est. Nunquam est finis miseriae, non è? Nascimur in miseriam sempiternam. Est accusativus qui spectat ad futurum, non è? Sicut dicimus, transferamus scolam in diem crastinum. Bene, in diem crastinum. Est futurum, bene? Est motus in futurum. Ergo nascimur nunc, sed in miseriam sempiternam. Bene, nec esse enim miseros esse eos, qui centum milibus annorum ante occiderunt. Occiderunt mortui sunt. Bene, es verbum ut dicimus in grammaticis nostris, es verbum intransitivum, non è? Hic est verbum intransitivum, non est verbum sicut occidere gladio interficere, no. Sed est idem verbum, non è? Ita, sed cogita de solle, non è? Sol occidit, non è? Ah, bene. E che? Sol occidit. No, sol non occidit, sol occidit, non è? Occidit. Ergo, sol cadit, sol moritur, ut ita dicam. Nec esse est enim miseros esse eos, qui centum minibus anorum antem occiderunt, vel potius omnes qui cum penati sunt, sed expecta nec esse est miseros esse eos, curnam adhibetur accusativ. Nec esse est puerum dormire. Nec esse est marcum ipsum se vestire. Nec esse est, bene? Capitulum undecimum, familiae Romanae. Bene. Es magister Hugo adeo amat familiam Romana, ut sciat ex memoria in quo capitulo sit quaeque res grammatica. Ita verum est. Est tamquam Biblia magistri. Est inversu secundo capitoli terti. Bene. Sed deinde videamus alias res amica. Nec esse est miseros esse eos qui
Occiderunt, eos qui mortui sunt. Ante milibus, ante, milibus ante, ante, milibus ante, des siponimus vocabulum ante post, post vocabulum mille est ablativus. Ante, ante milia, non è? Ante milia, sed milibus ante. Mm-hmm. Cent, centum milibus, centum est declinabile, non è? Vita. Et milibus pluralis postulata genitivum, milibus anorum, non è? Ah, età, centum, centum milia anorum. Mm-hmm. Centum milia anorum. Decem milia passum. Decem milia castris. Età, decem milia passum ab castris. Ottimo. Età. Volpotius omnes qui cumque nati sunt. Bene, rentenio. Ottimo. Ita prorsus existimo, ita sane existimo, existimo utrunque esse miserum, et natum et mortuum, non è? Mm-hmm. Dic quaeso, num te illa terrent triceps apod inferos Cerberus, cocuti fremitus travectio Acherontes. Quid est fremitus cocuti? It est fremere, quid est fremere? Fremere. Non è? Quis est Cerberus? Videamus, ecce amice, videm imagines et notas. Cerberus est canis triceps. Qui inferos custodit tricipitis adiectivum cui tria capita sunt. Bene. Et cocutus, cocuti, acherontis, flumina apud inferos. Ergo, cocutus est flumen quod fremit. Well, sunt trepitus. Sunt duo flumina. Duo flumina. Et fortasse travectio acherontis te terre. Fortasse fremitus cocuti te terret. Fortasse Cerberus canis foedissimus te terret. Non et terret illa foedissima? Mm-hmm. Mm-hmm. Mento summam aquam attingens enectus siti. Bene, nunc loquimur. Loquimur de tantalo. Vide proximum vocabulum est tantalus, non è? Tantalus... Mm. Tantalus enectus siti, id est fortasse siti affectus, non è? Attingit aquam summam mento suo. Ita. Bene. Mento attingit aquam summam siti enectus. Bene. Enecare. Enecare. Bene. Enectus siti. Ob sitim mortus est? Fortasse mortus est. Et non timendus mihi videtur monstrum. Non timendum monstrum mortuum. Mihi non timendum esse videtur. Acheron transvehitur a mortuis. Ah, et hic sunt. Ed est mortui transvehuntur per acherontem. Mm-hmm. Ergo fortasse transvectio acherontis te terret. Id est mors te terret, non è? Mm-hmm. Et fortasse tantalus quoque te terrere potest. Quia est, tantalus est... Nescio est monstrum magnum, est ingens, qui mento summam aquam attingit. Bene. Et tantalus tum idut quod Sisyphus versat saxum sudans nitendo, neque proficit hilum. Primum, vide imaginem Sisyphi. Quid agit Sisyphus in imagine? Conatur saxum versare. Versare significat volvere saxum. Versare saxum significat volvere.
conator, volvere. Et nit, niti, est verbum deponens, ego nitor tu niteris, est valde laborare, ergo valde laborando, nitendo, neque proficit hilum, neque hilum significat nihil, quia neque hilum est nihilum, nihilum, ben? Neque hilum, ben? Ergo sifus, Sisyphus, ignosce, vertit, volvit saxum, sudans, magno cum labore, nitendo. Sed nihil proficit, nihil facit, nihil non procedit, non progreditur. Fortasse etiam. Fortasse etiam ex, inexorabiles iudices minos et radamantus. Fortasse iudices deterrent quoque. Cur? Cur sunt inexorabiles, quia non possunt, ires non possumus orare, ne precibus non moventur. Sunt inexorabiles, non possumus orare a Deus. Ed est, non possumus orare ad minoem et ad radamantum, quia precibus non moventur. Sunt inexorabiles, iudices, inexorabiles sunt, non moventur precibus. Haec fortasse metuis, fortasse tu times, vereris, haec. Non è? Et id circo, mortem censes esse sempiternum malum, quid est id circo? Id circo significat et ideo, ideo, et ideo mortem censes esse sempiternum malum. Fortasse tu haec metuis, et hac de causa, et hanc ob rem, et ideo, id circo, tu censes mortem esse sempiternum malum. Ed est proper timorem. Propter timorem, fortasse tu times monstra apud inferos, non è? Tu times cerberum canem tricipem, fortasse tu times fremitum cocuti, translectionem acherontis, tantalum, susipum. Conaturus est cicero timorem removere a discipulo. Ed est primum, fortasse primum vis vult investigare, vult quaerere utrum discipulus propter metum haec dicat, annon. Quia si tu censes mortem esse malum tantum ob metum, so hoc non est maximi momenti. Ergo, oportet removere metum, non è? Solvere metum. Timoream solvere, non è? Eta. Et auditor respondet ad eone, itanne, id est adeo, significat ita, tan valde, ad eone me delirare censes ut ista credam? And tu haec non credis? Minime vero! Male Hercule narras. Male Hercule narras. Non bene narras, male. Cur quaeso? Cur male narro? Quia dissertus esse possem, si contra ista dicrem. Ah, ergo tu non times. Ergo ego non possum disserere contra. Hai. Tu non... Sed ego possem esse dissertus, si contra ista dicrem. Si contra... ista monstra dicerem, non è? Dicerem. Si ego dicerem, sed non dicam. Cur non dicam? Quia tu non times haec, ergo non dicat, nihil dicam contra haec. Sed si ego dicerem contra haec, ego dissertus esse possem, ego possem esse orator bonus. Bene. Et proxima, vidiamus proximam sententiam difficilem.
quis enim non in eius modi causa, id est quis videmus notam magistri Montauri, quis non dissertus esse potest, fortasse desunt haec verba. Quis non dissertus esse posset, quis non dissertus esse potest in causa eius modi, in tali causa, in causa huius generis. Est causa, derridet, auditor derridet causam, ne? Derridet causam. Aut quid negoti est haec poetarum et pictorum portenta convincere? Ah, portentum est res mirabilis contra naturam facta, ne? Quid difficile est, non est res difficilis, ben? Quid negoti est? Est nihil negoti. Non est negotium. Non est magnum negotium. Non est magnum negotium convincere, id est falsum demonstrare. Falsa esse demonstrare portenta miracula poetarum et pictorum, non è? Hoc non est difficile. At qui pleni libri sunt contra esta ipsa disserentium philosophorum. At qui significat attamen. Sunt pleni philosophorum disserentium contra ista ipsa, contra Cerberum, Cocytum, Acherontem, Sisypum, Minoem, Radamantum. Bene? Ergo, libri sunt pleni philosophorum disputantium contra haec, contra ista ipsa. Bene? Bene, magister. Fatto dolendo, nunca mi abbeundo, maestro. Doleo. Bene. Se non lo cogere te manere diutius. Bene. Fruimini igitur racena bene se habet die autem lunae tibi erit negotium, non è? Agendum tu fortasse as proficis queris non lunae veneris. Ah, die veneris. Ah, non lunae. Ah, bene. Ergo Pergamus in hoc sermone legendo die lunae. Bene. Cura ut valeas interim. Gratias tibi, amice. Vale.